KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. NSU-minngaanniit unammineq pissanganarluinnartoq. Pannaaffieqqissallugu aallakaatitsineq nangipparput. Uani unamminermi unammisuupput Aqissiaq Maniitsuminngaanniit aammalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit arsamik aallartitsilersut. Aqissiaq målimik ataatsimik siuaqqapput 15-eraaqqallutik, Nagdlunguaq 14-eraaqqasut. Tassa Aqissiap naligiinneq naammagisinnaavaa finalimut angunnissaminnut. Suu. Tassa oqaloqatigillatsiarakkit uku aqutsisuusut Angutimmarik aammalu Angutimmarik Kreutzmann Aqissiamiit aamma Niels Jørgen Jensen Nagdlunguamiit arsaq, Nagdlunguakkut arsaq katattaqattaakkatik, taakkua sukkavallaamik saassussiniartarnerit eqqartorsimavaat aamma ukua misigisimapput-gooq, Kreutzmannikkut iluatsilluaqqallugit sassaqqaffiginerit kisianni ukua sinneruttut ajornanngitsunnguamik pissillutik målertarnerit taakku iliuuseqarfiginiarpaat. Taava Aqissiakkut iluatsilluaqqagamikku una taamatut sassaqqaffigitinnertik massakkumuugallartut iliuuseqarfiginianngilaat, imatut Angutimmarikkut akuleruttarlutik taakku eqqaallatsiarpakka muminnginnermi. Taanna massakkut nammineertikkallarniarpaat atorluaanerullutik, siaarlutik. Taava taakkuunerupput Angutimmarillu eqqartullatsiakkagut. Tassa pissanganassaqaat taakku eqqartukkatik qanoq iluatsitsigissaneraat tamarmik. Suu. Aalajangiisuuriaannaagamik uani unamminermi qanoq angusaqarfiussanersoq. Inuuteq Silassen Dahl. Malik Rosing. Tassa arpakaalluarluni, aap, iluatsillugu. Isertippaa, målinik marlunnik ateqqilerlugu unammisut. Aqissiaq 16-eraaqqapput. Malik Rosingip isertitami sisamassaat. Aqissiakkut ajugaaniarunik tassa taakkua sakkussaat Malikkut akisussaaffimmi tigusillutik Vitalius Lennert. Isertitsivoq, isertitami aappassaat. Misileraalluartariaqarput. Ja. Ila Malikkut uku Malik Rosing inissaqarsuaq. Ja, sisamaannaagamik. Suu. Tulangasut aamma sukkanertik atorluarsinnaagunikku iluatsissaqqaarpaat aamma uani takusinnaavarput. Tassa titarnerup killinganiittut Albrecht peerseriarlugu illuatungaanukarteriarlugu inissarujussuarmik, ja, pissarsisinnaammat. Pissarsisinnaapput aamma Malik Rosing sukkaqigami inuuterlu. Taakkua unammilleqattaarterujoorsinnaavaat Aqissiakkut. Nagdlunguarmiut forsvarimi ajornartorsiortissinnaavaat. Suu. Kaali Fleischer. Aana annerpoq. Ilumut appakaanniarnermini aportoorami. Arnalerpasiusarami. Suu. Patrick Larsen. Isertitseraluarpoq målillu qulaallugit. Tassa taakkua amerlalaarnermik tunniussinerlunnerit. Ja. Illuttut Nagdlunguakkut tungaanniit aamma Aqissiap tungaanniit. Suu. Kisianni massakkumuugallartoq. Naligiiffiupput aamma. Suu. Taakku. Nagdlunguaq. Patrick Larsen aappassaani isertitseraluarpoq uniorlugulu. Vitalius Lennert. Kusanarlugu arsaq. Oqarsinnaavoq tillissinnarlugu. Suu. Siumut tunniunneqartoq. Aana soqqallaavillugu skruerlugu isertippaa. Angunngilaa. Ja. Inuusuttunnguuvoq Vitalius arsarluaqattaarput isersimagaangami. Suu. Tassa aamma qasujaatsorsuit ilagivaat taanna. Aamma Aamma tassa qanittukkut arsaqataaseq takuara futsalimi. Suu. Inuusuttuaqqani U18-ini. Taamaammat ullut kingulliit arlalissuit. Patrick Larsen pingajussaani isertitseriarnini anivikkoortup aappaani iluatsippaa. Arfinilissaani isertitsilluni. Nagdlunguaq 17-eqartillugu målimik ataatsimik siuarput. Aajuna takusinnaavarput Akutaani Kreutzmann stregimut pulatinneqarpoq. Suu. Aammalu arsaq tigullugu. Nagdlunguaq. Kasuumik saassusseriartut iluatsinngitsoorlugu. Arsaq Aqissiarmi iluatsippaat. Tassa. Eqqartorsimaarunaramikku aamma tassukkasuumik saassusseriataartassallutik Nagdlunguarmiut arsaq pissarsiarigaangamikku. Aamma immaqa taanna sakkuiniarlugu ila qasutinniarsaralugit Aqissiarmiut taamatut kontraqattaarlutik. Suu. Ukua sisamat taamatut sukkasuumik utertuaannarniassagunik qasulertussaassagamik. Aammalu 68. Inorsilaaramiuk Akutaanip Patrick Larsen aamma isertittugu. Mikkoortup aappaani aappassaanik, unamminermilu arfineq-aappassaannik Patrick Larsen isertitsivoq Nagdlunguaq målimi marlunnik siuartillugu. Team timeout Aqissiaq. Sualaassavagut qanoq oqarniarnersut. Malik. Stressaartaa Aqissiaqqinnissaa, ila. Måleriaqattaartulaarta taasakkaarta. Taanna inuutimut, eqqissit pressertaarinngilatilluunniit, sinimoruit tunniukkukku tassa. Pressileraangat tunniunnartortarakku. Ila pressilaarinnarpiaq taava tassa. Ila. Tamaasqaleriarlunga uunga ingerlaannaq. Hej! Målmandi eqqartahinna. Ila, hej. Angineq. Maliu tikippagu, tiuppagu, qummukassaatit. Ungassersu, ungalu, screenerlu. Uninngaannassaatit, tunniutissaat aalissaat. Ila. Sukkasuumik Tassa eqqartugaa paasinarput. Massakkut målmandi eqqortarlugu aammalu ukua chanceliatik taakkua sanaqqittaqattaalaartuunikkit Aqissiakkut eqqarsaatigalugit. Taakkua iluatsilluaqattaakkatik katattooqqagamikkit. Suu. Massakkut tunniussinerlunneri allallu. Suu. Nagdlunguaq ulapeqatigilersooqqagamikku. Suu. Aamma eqqaavaat tassa taanna iluarsiniarsarissariaqarlugu. Taavalu inuuteq taanna immikkoortoq siullermik iluatseqattaagatsigit inuuteq tunisaqattaarlugu taakani iluatseqattaarlugu aallarteqqinniarlugu taanna presserilaanngualaartik aana. Aap, tassa taanna. Inuuteq. Suu. Silassen Dahl. Eqqarsaavillugu tassa taanna eqqaavaat taakunga tunillugu ila. Suu. Aana assersuut. Pitsavik. Massakkut minutsit ukua sinneruttut. Minutsit 23 affarlu taamaallaat amigaataapput. Una uterteqqinneqarsinnaanngilaq piffissaq. Uani pisut tassa taakku aalajangiisussat kikkut. Ja. Finalimut anngutissanersut. Nuummiut anguteriaannaapput Nagdlunguakkut ajugaappata målit 14 ataallugit. Aqissiakkut naligiikkunik finalissapput. Aammalu isertillugu. Nummer 6, Peter Frederik Olsen, arsaq utersaarnerani. Vitalius Lennert iserteriagaa. Målmandip Immanuel Lennert assermagu utersaarnerani Peter Frederik Olsenip pissiffigalugu ilummut patillugu isertippaa Nagdlunguaq 19-eqartillugu, Aqissiaq 17-eqaqqasoq. Tassa taanna iluaqutigivaat mandsopdækkerinertik ukua marluk pingaarutilerujussuit saassussinermi Aqissiamut. Taannaqqeqqissaaq. Suu. Akutaan, Angutimmarik eqqaasaa presseriarluni sanimut tunniussiniartarnerit iluatsinngitsooramik. Massakkullu aamma taamaaleqqilluni. Taakkua aamma misilittagartussusermiipput, ja, ilaatigut. Akutaama Kreutzmann. Tassa eqqarsarsinnaalluartariaqarpoq aamma naligiiffiusuni. Ja. Ukua pingaarutillit. Taamatut arsanik annaasaqarnerit akisugamik. Aatsaannguaq tassa aamma immaqa Nagdlunguarmiut arsatutseqqaalaarlugu eqqissut ingerlaannaq måleriarniarsarinatik. Suu. Jørgen Wetterlein, Patrick Larsen. Suu. Malik Rosing kisimiilluni. Aammalu annallugu. Målimiittoq nummer 12. Suersaq Tom Nathanielsen. Assiilluaraarpoq. Siummivallaarneqarmat mianersoqqussummik, ja, Angutimmarik Kreutzmann tunneqarpoq. Tuiluatigut. Siummiamiuk. Tassa pinngitsooratik arlaatigut malugissavaat ukua Qallunaat Nunaanni unammisartooreerlutik, ja, suut siggarneqartarpat, suut siggarneqarneq, ja, ajorpat. Taakkua pinngitsooratik arlaatigut malugissavaat. Aportaasimammat. Ja, Patrick Larsen, ingerlaannaq Aqissiaq, siumut sukkasuumik saassussipput Inuuteq. Aamma liisertillugu. Tassa taakku immaqa oqarsinnaavugut Nagdlunguaq ulapippallaarnerup kingunerisaanik. Kukkuluttulaattaapput minutsit kingulliit. Suu. Akisunaakkaminnik Aqissiap iluaqutigisaanik. Nagdlunguakkut immaqa ajornartorsiutiginerpaavaa massakkut sassanngitsoortarnerit, massakkut aamma Inuuteq måleriarpoq sassarfigineqaranilu. Jørgen Wetterlein, isertitseraluarpoq asserneqarlunili, Inuuteq Silassen, aamma. Tita alloqarpallaarmat. Ja. Unammineq pikkunarseqqaavippoq. Suu. 19-19, minutsit 10. Immikkoortup aappaani ingerlareerput, tassa minut 20 kisimik amigaataapput. Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen Jensen. Tikinneqannginnini atorluarlugu isertippaa Nagdlunguaq 20-raartillugu. Niels Jørgen isertitaa siulleq. Aqissiaq periarfissarsiorput. Marius Fleischer. Kulanngooq. Akutaaneq. Marius Fleischer. Fleischer. Torrallaavillugu Akutaanerminngaanniit tunineqarluni. Unammisut naligeqqilerput. Tamarmik 20-raartik. Akutaanikkut aamma takutitserusussaqaat, ja, assorsuaq ukiorpassuit Danmarkimiinnikuullutik, GM-ertoqaleraangat usoruttaramik, ja, aamma taanna misigerusuttuaannarnikuullugu massakkut Akutaaneq aatsaarsuaq angutini, inersimasani angutini, suu, Angutimmarik inuusuttuaraalluni misiginikuusimavaa angutini ilaalluni. Jørgen Wetterlein. Siuarteqqillugit Nagdlunguakkut. Siuarfigineqannginnini kingulliit tassa taakkua siuarfiginngitsoortaramik Aqissiarmiut assinngitsoortarpaat. Suu. Sakkortuukasiusaarmik måleriaraamik. Suu. Nagdlunguarmiut silataaniittui siuarfigisariaqaramik. Kusanavittumik. Aamma. Miki. Aatsaannguartut. Johannes Miki Rosing. Tunniussilluarneratigut Marius Fleischer. Uani unamminermi. Pingajussaani isertitsilluni. Suu. Unammineq nuanniippoq aamma Inussivimmi. Inuppassuit isiginnaartut pikkutsassimaarput. Tassa. Nikitoorujussuuvoq Inussivik. Nuummiut issiasinnaanavianngillat immaqa pissangariilipput. Ja. Nagdlunguakkut illersorlugit. Issiavut aatsaannguamik isertitami asserluinnangajaanik. Suu, qissiivilluni. Suu. Niels Jørgen tassa taanna Qangali pikkoriffigisaa. Suu. Eqqissivilluni, driblilaarluni, siuarfigineqanngikkuni. Sakkortuumik isertitseriartarami. 22-21, Nagdlunguamut, minutsit immikkoortup aappaani 12 sekundillu 19 ingerlareerput. Johannes Miki Rosing. Ulluinnarni Mikiaraq. Qeqqani aqutsisuliullugu Inuuteq Silassen Dahl. Frikastimik tunineqarput Aqissiaq. Minutsit 16-it, 17-it, sekundillu 25 amigaataapput. Suli pissanganarluinnartut, assut. Nuannerunarluinnartut. Imminnut angusaatiinnaavipput. Suu. Akutaaneq. Johannes Miki tassa Rosingimut, akutaanermut, akutaaneq. Kisimiivittaqattaaraluarpoq Marius, ja, Fleischer. Mikimik takuneqanngitsooqqaariarluni aamma. Nagdlunguarmiut akutaaneq piareersimaffigilluaramikku. Inuuteq. Sinaaneq. Inuutimut. Inuutilli iserteriagaa iluatsinngitsoorpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Aamma. Juan Vesterlein. Sakkortungaatsiartorsuarmik asiani isertitsivoq. Tassa. Aammalu taamaattumik massakkut Aqissiarmiut målimiittutik paarlaappaat. Immanuel Lennert anillappoq. Taavalu Akutaaneq Kreutzmann. Lars Egede iserpoq. Kusanavittumik. Qaangiuttuarneratigut. 23-22. Nagdlunguamut unammineq pissanganarseqqalluinnarpoq. Uani aamma arsarluarnerpaamik toqqaanialerpata nalunartorujussuuvoq. Ja. Ilaatigut Inuuteq Silassen Dahl aamma arsarluarnikuuvoq, aamma Patrick Larsen. Nå. Kiinaatigut, ja, toqqaannaramiuk pissanganarpoq qanoq aalajangiiffigineqassanersoq. Uani nikissimanngippat aappaluttumik naleqarsinnaavoq, kisianni målmandi nikissimappat taanna kinguneqartinnissaa soorlumi naliliiffigineqarnianngitsoq. Uani 3 meter uninngaannapajaaraluarami. Aallartilluarpoq målimi aatsaat tassa iserluni Claus Egede. Aamma kisianni tassa eqqortinninni patsisigalugu aneqqipallattoq aajuna Immanuel Lennertilu isertinneqaqqilluni. Suu. Aallartilluaruttortoq aamma. Suu. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. 23-22 siuaqqapput. Aportaammat. Patrick Larsen. Johannes Miki Rosing, Inuuteq Silassen Dahl, sukkasuumik, Alfred Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, ja, tummarmagu. Alfred Alaufesen tummarsimagamiuk. Suu, aajuna ersippoq. Ja. Minutsit 15-it, sekundillu 10, kisimi amigaataapput. Uani unamminermi. Nuannivissumi. Vitalius. Isertitseriaraluarpoq. Immikkoortup aappaani Vitalius. Minutsit kingulliit iluatsitsivallaanngilaq. Suu. Isertitsinngitsooqattaarpoq. Marius Fleischer. Nå, ala. Patrick Larsenimit tigummineqarpoq. 3 meter. Angutimmarik. Kutaaneq. Stammer killingani tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Jørgen Vesterlein. Niels Jørgen. Arsarneq massakkut. Immaqa aamma, ja, naligiiffiutillugu, ja, pissanganermik. Miki aammalu, ja, piareersimalluarneratigut. Kutangaatsiarpoq massakkut. Suu. Minutsit kingulliit. Suersaq Gorm Nathanielsen. Assut pissanganarpoq. Nuannerluni isiginnaartut aamma takusinnaavagut tappika pissangarrattorujussuupput. Suu. Tassa immaqa piffissanngoqqajaavoq. Ukua akutaanikkut akulerutsinneqarnissaat ilaatigut streg, titarnerup killinganiittartoq ajoqusersuiartorluni sassaqqasunut. Patrick Larsen isertitseriaraluartoq Immanuel Lennertimit asserneqarpoq. Utersaarneranili akutaani feltip iluaniimmat 3 meter Nagdlunguarmiut. Minutsit 13-it sekundillu 20 taamaallaat amigaataapput. Pissanganajuttoq unammineq Nagdlunguaq Ilulissaniit aammalu Aqissiaq Maniitsumiit semifinalipajaaq. Patrick Larsen. Ja, taama oqarsinnaavugut. Patrick Larsen appakaallualaavilluni. Isertitsivoq Nagdlunguaq 24-raartillugu. Patrickip isertitami arfineq-pingajussaat. Aqissiaq periarfissarsiorput, Inuuteq Silassen Dahl, Marius Fleischer, Malik Rosing. Oo. Tassa Marius Fleischer uninngaannarluni. Målmandi, ja, naamigusoraara. Qortippoq. Takulaassavarput arriillinerani. Immaqa qasoqqasoorluni. Arnalilaavi. Ja. Minutsit 12 sekundillu 33 amigaataapput. Nagdlunguaq. Ja. Marlunnik siuaqqavoq. Assorsuaq pissanganarpoq. Suli nalunartorujussuuvoq kikkut ajugaasinnaanersut. Uani naligeeriataarunik Aqissiaq annguttussaapput. Assut assiilluaqattaarpoq. Målchancit angisoorujussuit. Suersaq Gorm Nathanielsen tulleriinnaat marluk asserpai. Eqqumiitsorujussuarmik uku massakkut Nagdlunguakkut assersuisui eqeersimaanngillat. Ja. Kisimiivillutik måleriarput massakkut pingajussaat, ja, tulleriit paarineqaratik. Assersorneqaratik, ja. Suu. Taakkua qularnanngilaq aamma timeoutimik takkuttoqaliivissasoq, ja, qasuersaarfittut aammalu eqqartoqqilaarlugit kukkunerpassuit, målinngitsoornerpassuit. Lars Møller isertillugulu massakkut. Qulaatilaannguarlugu. Larsip isertitaasa. Kisilaarlu pingajussaat. Taamaalilluni Nagdlunguaq målinik pingasunik siuarpoq, 25-22. Massakkut. Akutaaneq. Aamma. Isertillugulu. Assualaavilluni. Aqissiaq 23-aartillugu. Akutaanerup isertitami tallimassaat. Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen. Nagdlunguakkut ajugaaniarunik eqqissillutik ulapippallaarnaveersaartariaqarput ukualu periarfissat takkuttut atorluarlugit. Atorluarlugit. Kaali Fleischer. Patrick Larsen inissilluaqalugu. Isertitseqqippoq Patrick, isertitaasa qulingiluassaat tassa. Aqissiarmiut Patrick unitsinniartariaqassavaat minutsini kingullerni. Periarfissaqarniaannassagunik ajugaanissaminnut. Suu. Inuuteq Silassen Dahl appakaatingajaattoq. Suu. Tigummineqarmat. 3 meter. Aqissiaq. Akutaaneq. Inuutimut. Aamma inissilluaqalugu. Malik Rosing. Rosing. Minutsit 10 taamaallaat amigaataapput massakkut Nagdlunguakkut marlunnik siuaqqapput. Suu. Assorsuaq Malik Rosing assertillattaaraluarluni målmandiminngaanniit Uniinnarnani. Suu. Ingerlaannarnera taanna nersualaagassaavoq. Tassami ila iserteriakkit tamarmik qaqutigut isertarmata. Lars Møller aamma. Iluatsittuarlugu. Qulaatilaannguarlugu målimiittoq. Claus Egede, Lars Møller. Isertitami sisamassaat isertippaa. Immaqa 27-24. Immaqa nunatsinni taamatut silaannakkut måleriallaqqinnerpaajuvoq. Tassa ila taamaappoq. Inissittarami målmandi tulanngagaluartoq aamma taamatut qulaaqquttarpai. Malik. Aamma Malik assorsuaq akisussaaffimmik tigusilluarpoq. Suu. Pingaaruteqaqisumik. Aamma arsaq katallugu. Aqissiakkut sukkasuumik. Amigarnerini. Angutimmarik Kreutzmann isertillugu. Nikingassutaasa ataasiinnanngortillugu. Minutsit qulingiluat ataallugit massakkut amigaataapput, naava pissangaleraluttuut assakkaaku isuutapput. Tassa. Unammineq nuannerluinnarpoq. Arlaat siuarnerulaartik, kinguarnerulaartik. Suu. Pisaqattaarput tassa unamminivik taama oqarsinnaavugut. Suu. Jørgen Wetterlein, Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen, 3 meter kast. Ajuku. Takusinnaavugut Angutimmarikkut Albert Lyberth Alaufesenilu forsvarimi inimini paarlaassimapput. Suu. Angutimmarik immaqa siuaqattaarneruniarluni taamatut Patrick Larsen isertitseriaraluartoq. Tassa. Asserneqarpoq Claus Egedemit. Silatusaarunik Nagdlunguakkut målmandi attorummagu aallaqqaataaneersinnaamik. Suu. Sivitsoqqilaarsinnaavaat saassussinertik massakkut minutsit arfineq-pingasut ataappai. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 50 taamaallaat amigaataapput. Kikkut finalimut anngutissanersut aalajangerneqarnissaanut. Aqissiakkut namminneerlutik aalajangertussaavaat anngunniarnerlutik. Jørgen Wetterlein, Patrick Larsen, Niels Jørgen Jensen, Peter Frederik Olsenimut, Patrick Larsen. Dommerit talitsiqullarpaat, Lars Møller, asserneqarporli. Aammalu. Aamma. Tassa. Asserneqaqattaarput. Imaanooq Lennart massakkut arsartutut atorpaat. Ja. Teqeqquani aamma arsarluaqisoq Marius Fleischer taarserallarlugu. Minutsit. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, dommerillu talitik qullaarnikuuaat. Aammalu isertittoq. Qullaavillugu utersaarnerani patillugu. Suu. Isertippaa. Inuutip isertitani siulleq Nagdlunguaq 28-raartillugu. Aammalu. Sakkortunaartorpaat Aqissiarmiut. Lars Møller, Nagdlunguaq. Periarfissarsiorput tassa una saassussineq pingaaruteqangaatsiarpoq Nagdlunguarmiunut. Suu. Aammalu Aqissiarmiunut. Målinik pingasunik siuarnissaminnut periarfissaqarput, minutsit arfinillit sekundillu 20 amigaataasut. Angutimmarik assut iluaqutaavoq qeqqanut inissikkami forsvarimi. Suu. Malunnarpoq minutsit kingulliit. Kunuuti kiserngoruteqqissaaraluarpoq. Aammalu mål Larsen isertitseriaraluarpoq. Målilli qulaallugit. Tassa. Team timeout Aqissiaq, tusaalaassavagut qanoq oqassanersut. Aqutsisuat Felix Silassen Dahl. Målmandi immaqa anisilaarlugu. Ai, eqqarsaannassaagut, Malik, tammissartiinnassavarput, tammissarlugu tiunugu. Tammissartillugu inuutit pulasimappat, tammissartiinnartigu. Ila. Itiuppagu ikiussavarput taama, taama, aa, ila. Takusinnaagukku, tamarmik pulaqqasut tammissartiinnaruk, ila. Ai, aatsaannguaq målmandi taakku atorluaannakkit. Eqqarsaannassaagut, ila. Målmandilu pissuttorujussuaq eqqaamallugu, ila. Forsvarimilu assut ikioqatigiipput, ila. Halibert silammut paarissavaa, uanga ilummut ikiussavara Patrickimut, ila. Op. Qa. 5 minut, en, to, tre. Hey! Forsvaret, du er syv. Annikitsualuupput eqqaasaat. Suu. Tassa saassussinermi arsaq eqqissitillugu immaqa tassami stripleriortik taava. Suu. Inuutit taakkunga sinaanut immaqalumi aamma illuatungaani soorlu takoqattaarparput. Marius Fleischer freertaqattaarput taamatut sisamaannaaneranni. Aap. Peqquteqartumik. Tassa kisianni aamma massakkut iluatsinngeqattaaramikku Aqissiakkut. Ja. Saassussinertik pisariaqaleqqavoq akutaanikkut akulerunnissaat. Aammalu ajornangaarami Manser takkertikkamik. Kisianni periarfissaagaluarpoq arsartoq screenereriarluni una Lars Møller soorlu sassaqqaffigaa angutimmarik assersoriartorneqarsinnaavoq angutimmarillu arsaq tigoriarlugu periarfissaalluni. Taakkua aamma Immanuel Lennert målmandi eqquinnarlugu. Ja. Nagdlunguarmiut aammalumi Aqissiarmiut ukua chancit anginerit immaqa massakkut utaqqinerusuunikki tamarmik målinik pissarsinerusinnaagaluarpoq massakkut måleriaqattaaramik immaqa chancit angivallaanngitsut. Suu. Immaqa taama oqarsinnaavugut. Angutimmarik. Malik Rosing isertitseraluarpoq tassa tamarmik saassusserpiarnatik måleriaqattaaramik immaqa. Suu. Pissanganerup kingunerisaanik. Måli marluinnaapput, angummassinnaapput. Ilaana aamma håndboldimi måli. Suu. Marluk suunngillat. Mumeriaannaapput. Suu. Taamaattumik Nagdlunguakkut eqqarsarluartariaqarput ajugaaniarunik. Massakkut Nuummiut assorsuaq pissangasimassapput. Patrick Larsen assut immikkoortup aappaani tassani angrebsfejleqattaarpoq. Angutimmarik. Isangoortuni. Målmandi. Assorsuaq Suersaq Bom Nathanielsen assilluaqattaarpoq, oqarsinnaavugut immaqa Nagdlunguup siuaqqaneranut. Suu. Pissutaanerpaavoq. Aqissiarmiut chancinik pissarsisaraluarput. Angisuunik maannamut tassa Suersaminngaanniit asserneqaqattaarput. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit, minutserpaalunni isertitsisoqarnikuunngilaq. Suu. 28-26. Tamarmik pissangallutik immaqa. Aamma Lars Møller isertitseraluartoq Claus Egedep aamma isernermi kingorna annaassilluaqattaartup. Suu. Målimiittut assut arsarluarput tamarmik. Suu. Tassa måli marluinnaagaluartoq kisianni aamma minutsit sisamat ataappaa massakkut. Ja. Massakkoqqissaajuvoq Aqissiakkut iliuuseqarnissaat. Iliuusissaaleqerpasikkami massakkut Aqissiakkut. Qanoq. Angutimmarik. Angutimmarik. Aammalu strafferlutik. Ja. Isertitseriartussanngorput Aqissiaq. Immaqa. Angutimmarik akisussaaffimmi tigusilluni. Uani takuarput ilummut. Suu. 3 meter atorluarlugu pulaniarsarisoq. Akutaaneq straffertussanngorpoq. Pissanganarpoq Suersaq akisussaaffimmi tigummilluartup assersinnaassaneraa pingaarutilerujussuaq. Akutaaneq isertippaa taamaalilluni målimi kinguaataasoq ataasiinnanngorpoq. Massakkut aamma isiginnaartunik nikorfasoqalaartukasiuvoq. Pissangarqattorujussuupput. Suu. Nuannivissumik unammipput. 28-27. Sivitsorpoq Nagdlunguarmiut målernatik. Suu. Kaali Fleischer, Lars Møller. Aammalu måli napasuaq eqquinnarlugu. Knud Skifte, måli. Aamma, ilummut appakaatiliivinnerani. Tigummineqarmat dommeri sikkerpoq straffertussanngortoq Nagdlunguarmiut. Suu. Uani takusinnaavarput, aana. Tikipallannginnamikku Nagdlunguarmiut, Aqissiarmiut taamaalilluni takugamiuk Kunuuti ilummut. Suu. Ilissaqartoq. Maannakkut Lars Møller pingaarutilerujussuarmik straffilerpoq. Isiginnaartut nipitoorujussuupput. Isertitsillunilu Lars Møller. Målit nikingassutaasut Marlunngorteqqillugit minutsit marluk sekundillu 40 amigaataapput. Aqissiaq periarfissarsiorput. Tassa taanna immaqa 3 meteriariarlutik uku akutaanikkut. Inuuteq Silassen Dahl aammalu måli napasueq quinnarlugu. Akisoorujorujussuarmik minutsinik marlunnik Jørgen Vetterlein anisinneqarallarpoq. Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen Jensen. Tassa killissaa tikillugu pissanganarniarput. Taamaappoq. Akutaaneq straffeqoq isertillugulumi. 29-28. Assorsuaq pissanganaq. Taanna isertitaasa arfineq-aappassaat. 29-28. Minutsit marluk sekundillu tallimat suli amigaataasut. Nallunnguaq periarfissarsiorput. Tigummineqarmat titarnerup killinganiittoq. Frikast Nallunnguamut. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaruk minutsit marluk ataappaa massakkut. Lars Møller. Dali Fleischer. Jørgen Vetterlein. Aammalu. Tunniuteriaraluarpaa Knud Skiftemut iluatsinngitsumik. Aqissiarlu arsartumik ataatsimik amerlanerullutik. Naligiissersinnaapput tassa Aqissiamut naligiinneq naammappoq. Aammalu periarfissaarpianngitsoq. Ikinnerussuteqartut akisoorujussuusinnaavoq una silatusaarnerunngitsumik. Nallunnguarmiut tigusinnaavaat. Minutsi ataaseq sekundillu marluk amigaataapput. Minutsi ataaseq sekundilu ataaseq. Taavalu suli sekundit 34. Tatsimi ikinnerussuteqartussaagut Nallunnguarmiut qanoq oqarniarnersut. Eqqarsarlugu, eqqarsarlugu. Sivisoorujussuarmik angripissuugut. Kisianni arriitsaarpallaaleraangatta maanngaanniit dommerit nappariaannaasarpoq eqqaamaannassuarput. Minutsiinnanngorpoq. Aap, ikua sukkasuumilaarluta taakani stille og roligt, sivisuumik. Ila. Uani arriitsaarniarluta. Aamma, ingerlaqqik, ila. Tassa annertunerusumik eqqartueqanngillat qasuersaarnertut aammalu silatusaartumik oqarput saassussineq sivisooq kisianni ikunga saassussiffimminnut tuaviukanneriarlutik tunioraalluarlugu taanna. Aamma silatusaarneruvoq. Tassa pingaarutilerujussuaq saassussineq una. Suu, aamma minutsiinnanngoraangat dommerit nappaanissaat qanittuararsuusarpoq. Imaassinnaavoq ingerlaannaq. Aammalu iserteraluarpaa, kisiannili isertippoq. Claus Egede, immikkoortup aappaani assut isernermi kingorna annaassilluaqattaartoq. Sekundit arlaqarunnaarput. Aammalu uniorlugu. Sekundit. Nallunnguakkut tamakkeqqipput, sekundit 20. 20 amigaataapput. Nallunnguakkut siuaqqapput. Tamakkerlutillu tassa Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Sekundit qulit amigaataasut måli anivoq. Sekundit quliinnaat amigaataasut. Akutaaneq Kreutzmann. Imaannaavoq. Aammalu. Nallunnguakkut. Piffissanaavoq. Ajugaapput taamaalillutik Nuuk finalimut angupput. Aqagu tassa ulloqeqqaninngaanniit unamminernut oqaatigisinnaavarput taamaalilluni Norsaq HC aammalu Akuleriit unammereerpata trinngorniuttut tassa uku aatsaat unammisut Aqissiaq aamma Nallunnguaq unammissapput taavalu GSS aammalu Nuuk Nuumminngaanneersut tassa finalimi imminnut naapittussanngorlutik. Uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqarneqartussaq tialaarlutigu. Assorsuaq una unammineq pissanganartorsiorfiusoq pikkunartoq. Assut. Naammassivoq. Suu. Kiannguarsi. Nagdlunguaminngaanneersoq. Aamma Suersaq Pum Nathanielsen toqqagaavoq. Unammilluarnerpaatut aamma aalajangiisuugami uani unamminermi. Suu. Assiilluaqattaarluni. Tassa unamminerit taamaattoq unamminerit amerlasuusinnaasuuppat Kalaallit Nunaanni tassa. Suu. Assammik arsarneq aamma pineqartorluarluni ingerlanera suli siumut ingerlarsussagaluarpoq. Tassa. Aqissiarmiut kisianni nersualaartariaqarpagut. Suu. Tassami. Aap. Unammilluaqaat. Assut. Nagdlunguarmiut, oqarsinnaavugut taanna mandsopdækkerinertik iluatsikkamikku taamaattumik målimik ataatsimik ajugaapput. Suu. Chanceqaraluarpoq Aqissiarmiut marloriaq naggataatigut målernissaminnut tassa taanna aalajangiisuuvoq uani unamminermi. Suu, tassa. Taamaalilluta ullumikkut arfininngornermi unamminerit pingasut malinnaaffigisagut naammassivagut, soorlu oqaatigigipput aqagu ulloqeqqaninngaanniit siullermik femminngorniuttut. Norsaq HC Aasianniit Akuleriillu unamminerat aallakaatereerutsigu trinngorniuttut aqagu nalunaaqutaq marlunninngaanniit, taavalu tassani unammisussaallutik aatsaat unammisut Nagdlunguaq aammalu Aqissiaq, taavalu aqagu finale tassaasoq ullumi aamma unamminnikuusut GSS Nuumminngaanniit aammalu timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanniit aallakaateqqissavagut aqagu. Ullumikkut qujanaq. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.